Euroopa Liit on liit, mis loodi aastal 1993, aga enne seda, kui Euroopa Liit muutus siis ametlikult Euroopa Liiduks, mida me täna teame, siis selle eelnes terve hulk erinevaid organisatsioone ja erinevaid muutusi, mis nende organisatsioonidega toimus, mis siis lõpuks kujunes selleks Euroopa Liiduks, mis praegu on. Et peale teist maailmasõda oli hästi palju inimesi Euroopas surnud, hästi palju Euroopast oli laastatud ja riigid tahtsid iga hinna eest järgmisi sõdu vältida. Nii et aastal 1950, 9. mail tegi selline mees nagu üks prantslane, kelle nime on võimatu hääldada, kuigi tal võib-olla on just saksa nimi. Igatahes ma hääldan nagu eestlased keskmiselt Robert Schumann tegi sellise ettepaneku, et võiks ühendada Saksamaa ja Prantsusmaa ning ka siis teiste riikide, kes soovivad liituda söe ja terase tootmine, et muuta sõda siis mitte ainult mõeldamatuks, vaid ka praktilisel tasandil võimalikuks, et ükski riik ei saaks luua salaja sõjatööstust sisuliselt. Ja sellest kujunes välja see, et 1952. aastal sündis Euroopa söe ja teraseühendus. Ja siis niimoodi tagati ka siis see, et ei saanud omapäi enam relvi toota ja neid teiste riikide vastu pöörata. Ja sinna kuulus kõigepealt 6 liikmesriiki. Need olid Belgia, Itaalia, Luksemburg, Madalmaad ehk siis põhimõtteliselt Holland ja Prantsusmaa ja Saksamaa. Ja nüüd on oluline ka see, et see 9. mai on nüüd üldiselt tuntud kui Euroopa päev. Põhimõtteliselt 9. mai ongi siis Euroopa päev, kus me tähistame seda, et meil on nüüd selline tore Euroopa, kus me üksteist ei taha enam kogu aeg ära tappa. Siit edasi 1957. aastal kirjutati sellised asjad alla nagu Rooma lepingud. Kirjutati Rooma lepingutele alla. Ja need laiendasid siis, need toetusid siis söe- ja teraseühingu sellele loomisele ja nad laiendasid seda ka teistele majandusvaldkondadele, sellepärast et see oli väga tõhus siis see söe- ja teraseühendus. Nii et loodi selline asi nagu Euroopa majandusühendus ja siis Euroopa aatomienergiaühendus ka. Ja need alustasid tegevust 1958 ja siis siit peale meil tekib selline asi nagu Euroopa ühendus. Ja nüüd tuleb järgmine aastakümme. Ja nüüd järgmine aastakümme on meil 60-ndad. Ja 60-ndatel kõige olulisemad asjad, mis juhtusid, oli see, et 1960. aastal Euroopa Vabakaubanduse Assotsiatsioon, mis tahtis siis edendada vabakaubandust ja majanduslikku lõimumist siis ka Euroopa majandusühenduse väliste riikide vahel. Ja sinna kuulusid alguses siis Austria, Taani, Norra, Portugal, Rootsi, Šveits ja ka Ühendkuningriik. Ehk siis Euroopa vabakaubandus assotsiatsioon. Ja aastal 1968 siis edendati seda majanduskoostööd veel edasi, nii et need 6 Euroopa majandusühenduse asutajariiki kaotasid üksteisele imporditoodetelt tollimaksu. Ehk siis esimest korda oli võimalik siis lihtsalt vabalt piiriüleselt kaubelda, et ei olnud igat asja vaja kogu aeg maksustada. Ja samuti kehtestati ühesugused tollimaksud kolmandate riikide kaupadele. Ehk siis ütleme, et me oleme siin need Belgia, Itaalia, Saksamaa, Madalmaad ja kes iganes veel. Ja nüüd mina saan müüa Belgiasse niimoodi, et mina ei pea sealt mingi maksu maksma lisaks sellele. Nemad saavad minult osta, mina saan neilt osta, mul on lihtsam võib-olla mingit kaubandust teha nendega. Mul on lihtsam näiteks osta mingisuguseid osi, millest ma ehitan oma autot. Nii et me kõik nagu võidame sellest. Ja lisaks sellele me nüüd müüme asju või ostame asju ülejäänud maailmast ühtse tollimaksu järgi, et me saame, või tollimäära järgi, et me saame koos põhimõtteliselt teha tõhusamalt kaubandust, meie majandused on paremini seotud.
ehk siis siin on tolliliidu algus. Ja nüüd liigume üle 70. aastatesse. 70. aastatel juhtub selline huvitav asi aastal 1973, et esimesed uued riigid liituvad siis Euroopa Majandusühendusega. Ja siis siin on Taani, Iirimaa, väga palju iisid sai. Taani, Iiri ja siis Ühendkuningriik liituvad ja samuti hakkavad siis lõimuma nii-öelda selle Euroopa Majandusühenduse majandusega. Ja järgmine asi, mis tehakse, on 1974. aastal luuakse Euroopa Regionaalarengu Fond. Ma kirjutan lihtsalt sest ma ei jõua kogu aeg Euroopa kirjutada. Regionaalarengu Fond. Ja selle eesmärk on tasandada siis ebavõrdsust erinevate liikmesriikide vahel, sellepärast et Euroopa Liit või Euroopa Ühendus toona siis on tugev just siis, kui neil on palju hea majandusega liikmeid. Mis tähendas ka seda, et saadi näiteks parandada võib-olla Iirimaa olukorda, siis Iirimaa sai olla tugevam majanduspartner ja siis oli võimalik saada ka paremaid näiteks lepinguid, rahvusvahelisi lepinguid teiste majandustsoonidega, näiteks USA-ga või siis mis iganes riigiga oli parasjagu vaja majandust teha. Ja samuti Euroopa Regionaalarengu Fond on ikka veel praegu olemas ja isegi Eesti saab sealt raha, et see ei ole mingi asi, mis kunagi juhtus, see on asi, mis praegu väga tõsiselt mõjutab meid kõiki. Aga 1979. aastal olid esimesed Euroopa Parlamendi otsevalimised. Enne siis oli olnud niimoodi, et liikmesriigi valitsus otsustas, kes lähevad Euroopa Parlamenti, aga nüüd said inimesed ise seda valida. Ja istungisaalis need parlamendiliikmed istuvad siis Euroopa ülestes fraktsioonides, mitte riigikaupa, et siis näiteks sotsiaaldemokraadid on kõik koos, mitte ei ole niimoodi, et Eesti, me istume kõik siin, või toona siis näiteks Taani istub kõik siin, vaid just, et näiteks Taani sotsiaaldemokraat võis olla kõrvuti mingi Saksamaa sotsiaaldemokraadiga. Ja nüüd tulevad järgmine ajastu, mis on 80. Ja 80. alguses aastal 1981 liitus Kreeka ja siis aastal 86 liitus kohe Hispaania ja Portugal liitusid. Kõigis neis riikides oli enne olnud diktatuur ja siis aastal 1987 loodi Erasmuse programm. Või käivitati see ja see andis siis võimaluse saada üliõpilastel, kes soovisid mõnes teises Euroopa riigis õppida, neil saada toetust. Ja siit lähme edasi. Nüüd tulevad 90. Ja 90. on huvitav see, et Nõukogude Liit lagunes, nüüd oli hästi palju riike, tekkis väga kiiresti Euroopasse. Ja siin juhtub ka väga oluline sündmus, mis on see, et Euroopa Liit luuakse. Et põhimõtteliselt aastal 1992 olid madalmaades sellised põhimõtteliselt kokkusaamised, kus sõlmiti Euroopa Liidu leping. Nii. Euroopa, võib-olla teeme jälle suurega. Euroopa Liidu leping. See toimus sellises linnas nagu Maastricht, mida ma ei oska hääldada. Nii, Nii, jah. See on põhimõtteliselt vahel öeldakse Euroopa Liidu leping, vahel öeldakse selle linna nimi ja leping. Nii et see on sama asi. Aga mis see tegi, oli see, et nüüd pandi paika kindlad reeglid, et tahetakse teha tulevane ühisraha, samuti rohkem koostööd julgeolekupoliitikas, samuti tihedam koostöö näiteks õigus- ja siseküsimustes. Ja see jõustus aastal 1993 ja see on väga tähtis,
aasta, sellepärast et see on siis ametlikult nii-öelda see hetk, kus Euroopa Liit loodi. Ja siin sel aastal esiteks loodi Euroopa Liit, teiseks hakkas toimima ühisturg. Ja mida see ühisturg tähendas, oli see, et nüüd oli nii-öelda 4 vabadust, või 4 asja, mis said vabalt liikuda. Ja need olid inimesed, kaubad, teenused ja raha. Ja selle nimel oli juba enne tööd tehtud, aga see on see hetk, kus hakkas see päriselt toimima. Ehk siis inimesed, raha, teenused, kaubad liiguvad Euroopa Liidus vabalt. Siis samuti aastal 1994 loodi selline asi nagu Euroopa majanduspiirkond, mis siis võimaldab laiendada Euroopa Liidu sellist nagu vaba turgu riikidele, mis ei ole Euroopa Liidus. Ehk siis näiteks Island, Liechtenstein ja Norra on tänapäeval Euroopa majanduspiirkonnas, kuigi nad ei ole Euroopa Liidus. Ehk siis Euroopa majanduspiirkond. Nii. Nüüd aastal 1995 liitus veel 3 uut liiget. Need on Austria, Soome ja Rootsi. Siin on ka hetk, kus Eesti lahkus või Eesti vabanes Nõukogude okupatsioonist ja nüüd on ka see hetk, kus Eesti hakkab juba mõtlema, et kuidas meie saaksime Euroopa Liitu. Ja sama aasta 26. märtsil jõustus selline asi nagu Schengeni leping. Ja mida Schengeni leping tähendab, või Schengen, see oli ühes väikses linnas Schengenis sõlmitud leping, sellepärast seda kutsutakse Schengeni lepinguks. See tähendas, et 7 riiki, kes ka kuulusid Euroopa Liitu, ehk siis Belgia, Hispaania, Luksemburg, Madalmaad, Portugal, Prantsusmaa ja Saksamaa, otsustasid, et nüüd meie riikide vahel on võimalik vabalt liikuda, ilma et peaks olema pass, ilma et oleks mingi piiripunkt või midagi sellist. Ehk siis võimaldati väga palju paremini seda inimeste vaba liikumist. Ja viimane väga oluline asi, mis sel aastakümnel juhtus, oli see, et loodi või sündis euro. Ja 11 riigis võeti see alguses küll äri- ja finantstehinguteks kasutusele, seda paberraha ja münte veel ei võetud kasutusele, aga see tuleb ka õige pea. Esimesed riigid, kes selle käibele võtsid, olid Austria, Belgia, Hispaania, Itaalia, Iirimaa, Luksemburg, Madalmaad, Portugal, Prantsusmaa, Saksamaa ja Soome. Ja nüüd järgmine siis nii-öelda ajajärk on siis nullindad. Nii, nullindad. Ja nüüd aastal 2002 võeti vastu nüüd euro hakkas tavakäibes sisuliselt siis tööle. Ehk siis, kui enne oli niimoodi, et üks pank sai teisele näiteks teha mingisugust ülekannet või siis näiteks minu firma sai osta kuskilt Austriast mingeid asju eurode eest, siis sellist nii-öelda paberraha ei olnud ja aastal alles 2002 tuli see nii-öelda esimesed eurod kasutusele lihtsalt selle mündina ja paberrahana. Ja aastal 2004, mis on ka väga oluline aasta Eesti jaoks, tuli Euroopa Liitu juurde 10 uut riiki. Ehk siis tuli Eesti, Läti, Leedu, Tšehhi, Slovakkia, siis oli veel Ungari, Poola, Sloveenia, kas nüüd sai 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 on puudu. Ja Malta ja Küpros ka.
ehk siis kõik need riigid tulid juurde ja see on hästi oluline, sellepärast et need riigid just olid olnud Nõukogude Liidus, välja arvatud siis Malta ja Küpros, ja nüüd või siis Nõukogude mõjusfääris siis Tšehhi, Slovakkia, Ungari, Poola näol ja Slovakkia oli siis, või see on Sloveenia ja see on Slovakkia. Tšehhi ja Slovakkia olid üldse olnud üks riik ja siis olnud Nõukogude Liidu mõjusfääris, siis nad 93 aastal hakkasid 2 eririigiks. Sloveenia siis sai vabaks või ei olnud enam Jugoslaavia nagu mõjusfääris ja sai vabaks. Ja nad kõik liitusid Euroopa Liiduga, ehk siis nad valisid neid Euroopa Liidu nii-öelda põhiväärtusi, ehk siis demokraatiat ja vabakaubandust ja kõiki selliseid asju järgida, et nad ei saanud mingiteks riikideks, kus oleks näiteks mingi kommunism veel võimul. Vot. Ja siis aastal 2007 tuli veel 2 riiki juurde ja need olid Bulgaaria ja Rumeenia. Ja samal aastal veel allkirjastati selline asi nagu Lissaboni leping, millega muudeti varasemaid lepinguid ja see tehti niimoodi, et Euroopa Liit on põhimõtteliselt demokraatlikum ja tõhusam ja läbipaistvam. Ja kõik Euroopa Liidu liikmesriigid siis ratifitseerisid selle lepingu. Siis aastal 2009 sai Euroopa Liit Nobeli rahupreemia. Sest Euroopa Liidu või siis Euroopa selle söe ja terase ühingu algne eesmärk oli vältida sõda ja Euroopa Liit, kes on siis nii-öelda sellest välja kasvanud, on samuti suutnud seda sõdu ära hoida Euroopas. Euroopa Liidu riigid ei ole omavahel kunagi sõdas olnud, nii et selle eest sai siis Euroopa Liit rahupreemia. Ja nüüd aastal 2013 viimane riik, kes Euroopa Liiduga on siiani liitunud, on Horvaatia. Horvaatia tuli ka Euroopa Liitu. Ja aastal 2016 otsustas Inglismaa lahkuda. Otsustas Inglismaa Euroopa Liidust lahkuda ja seega aastal 2020 jõustus. Nii et siin on väga lühike ülevaade sellest, mis on nagu olnud Euroopa Liidu kujunemise kronoloogia, et mis on erinevad asjad, mis on Euroopa Liidu ajaloos juhtunud.